Ah, lu mah. Demen. Puasa udah mau habis. Bang, jajan es. Udah kayak bocah lu. Tuh, apa ya? Lu ngomong di kaki. Apa nggak? Nggak. Maaf. Iman gua terlalu tebel. Udah puasa. Bang, ini namanya es kokoy. Kokoy. Es kokoy. Iko goblok. Es kokoy. Es Kiko. Emang udah ganti, Bang? Iko itu lu, puasa lu. Bang, udah lagi puasa. Gitu, Oh, di belakang di bawah pohon mangga nya.